Hello sopite, thusim ngai thei dinga avela i um thei kit jeh un Pa Pathen chunga kipathu sangtah kahin phonge. Tuni hin amasa Lhomi Gal thusim banjom Season 3 The Final Chapter chu ihin ngaikhom diu ahi toh kilhonin, abul a pat achaina chan hin ngai jou din temna kahin nei e. Thumakai. Achesa December 30, 2030 kumin eimi military army hon gamla a galbol ding dan le sochat ding dan training nasatah khat agong un. Hiche lah a chun mi sagi tobang hi alhengdoh un. Amaho chu gammang sunga mun chom chom a chemcha khat jeh kichoi a, gamla a galbol dan le sochat ding dan ahin jil uva, camp lang ahin kiholdoh tho diu. Hichu lhakhat sung hiding. Iti hama ahin kiboldoh jou lou uleh, lhakhat sunga chu genthei hahsat ato jongle athoh diu. Lhakhat jou tokah a kithopina umlou ding. Alangkhat a lhakhat sunga camp ahin kiholdoh ho chu selected hidiu, chule avangpha jong hidiu tin khautah in anabol tauvin ahile, mi gupse chu ahung sohchan, camp chu ahin kiholdoh un. Ahin khat vang chun camp lang ahin hol talouvin, gam a chun ana mangdan tan ahi. Hichun military hon jong Operation Lone Wolf tin search operation anabol un ahile, hiche sepai pa chu Lhomi twi don khah jeh a, Lhomi ana kisoh a, gamsa lhatna ana lha chu agamudoh un. Mattup ding ahin gong un ahile, Lhomi ahi phat chun ana mantup jou tapouvin, achainan louva ana kap ngol un ana mandoh un. Along chu headquarter a study bol din ana pouvin, military research ana bol un, ama a kon chun super soldier semdoh ding tin ana gong un ahile, asemdoh kah un hiche Lhomi sepai pa jong akihenna a kon ana kitomdoh in, sepai mi nga le research bol mi thum ana that in, gammang lah chun ana jam le kit tan ahi. Hichun military hon jong hiche Lhomi pa hi isuhmang lou leu aboi tai tin sepai phabep asol un. Ahin khat cha sohcha umlouvin athi jouvun. Hijouvin jong vanleng tolchi kihil mi thum touna vanleng chu ana attack kit in, ana sumang del kit in. Hichun gamla a training abol khompi mi gup ho le super soldier dinga ana sem uva, ana semdoh jou lou pau jaonan mi sagi chu Lhomi pa sumang din ana sol un ahi. Ahile tun hiche thusim chu ana ngaikhom kit taute. Akhatna, military exercise ho tohsetna. Ahile January 5, 2031 kumin sepai thum hi helicopter in military exercise in hiche Gothal gammang chunga chun ahung leng un ahile, gammang lah mun khat chu mihem tobang asang geh gu khat hi amu uvin, ipi hoilai, hoimi jong hitam tin hetdoh theina din aleng nem chem un ahile, hipet tah chun thingbong lhon khat hi phulou helouvin ahung kikhon. Helicopter mai glass a chun akiphut chot in apaijin, pilot pa chu a-op tah a kiphut paipai in, hichun co-pilot nun jong headquarter lang thu athot pai jengin, tohset atoh dan u le thu umdan chu alhut pai in ahile, pilot pa akisuhkhah phat chun helicopter chu akipei suh jeng tan. Co-pilot nun jong control jou man louvin helicopter jong gammang thing lah senan akinei jeng tan ahi. Chomkhat jouvin co-pilot nu jong ahung khahdoh a avet le akeng ana bongin, chuban jomin anunga tou machine gunner pa jong alu umlouvin ana umin, ichat le tijat le lungdon tah thon headquarter lang houmat ding atile vanleng chu ana kichai deh tan, radio jong ache tapon ahi. Hichun aman jong last upai in ahung doh in, gammang lah chun map akipoh chu akivet in, ahin lampi hol ding tin ahung kibaidoh peh tan ahile, Lhomi sang geh gu khat chun akengin ahin manin ahin kai jeng tan, ama jong apen toh akah thum amang jengin ahi. Hichun headquarter lang ho jong thu akipeh dan toh kitoh in military exercise bol ho jong hung kinungle lou toh ipi thu le ipi la um hitam tin lungboi tah in lamkai se chu akikhom un, military operation bol din ahung kihoulha un, mi 40 sepai alhendoh a, Gothal gamsung chu holchil dingin ahung kihoulha tauvin ahi. Anina, Gothal gammang a che ding mi sagi ho. Hichun Lieutenant Colonel William Paothung in military unit sunga Special Military Armed Force Commando mi gup ho chu ahin koukhom in, chule masanga Lhomi a kon super soldier ana semdoh jep lou u sepai hat Hangthang toh chun ahin koukhom un, ama lamkai in ache dingin Paothang in jong map le gam umdan ho chu ahin vetsah in, vanleng tohsetna mun chu ahin vetsah in, pilot pa, co-pilot nu le machine gunner pa chu dama ana um le ahin huhdoh diu, itihama ana thi u le along beh ahin lahdoh diu, chule ipi jeh a, koi jeh a, ipi ti dan a vanleng chu tohset atoh jing ham ti ho jong ahin kholchen diu, hiche thu umdan hetdohna dinga black box jong ahin lahdoh teitei diu, chule amaho mi le sa tailou adang mi amu mu u chu atha jeng diu, mat thei ahile amat diu tin thupeh khauh tah chu apen. Chule nilhah le manchah akisuhtup diu helicopter in Gothal vanleng kitahlhahna gei ahung thah diu. Hiche a chu khava kijut lhauva operation apat pai jing diu. Mission ajo teng ule helicopter ahin kikou diu. Hiteng chule ahung potdoh diu tin mission plan chu hoitah in aseipeh tan ahi. Hichun amaho jong ahung kikhendoh un, phat sumang louvin galmanchah kikoina room chu alut pai un. Kolthang in grenade kapna akidop in, Paocho in HKG 3 kidop in, Ryder in M60 machine gun chu akidop in, Billy in along kipeite akidop in, Janglam in sniper akipum in, Thanghem in AK-47 le along noiya shotgun kibut akichoi in, achaina in Hangthang in M4 carbine le M203 kibut akichoi in, hijouvin base camp a kon ahung doh un. Helicopter kingahna lam chu ahin jon tauvin ahile, helicopter jong kipatdoh gosan akipan pai tan. Hichun amaho jong alut un apetpet in akipatdoh un. Gothal gammang lah chu jon in ahung vaikun tauvin ahi. Athumna, Operation Gothal. Gothal gammang lah alhun jouvun mi sagi ho chu helicopter a kon akijut lha un. Gammang jan nung a chun position ala un. Akijot phei un, vanleng tosetna mun chu ajon tauvin ahile, hitia ache pet un, mun khat a chun geu ahung chan in, amahon jong aum kimvel un avet ule, pulu helouvin, ngalchang khat ahung chomdoh in, Paocho chu ahin vot jeng in ahile, hichun Thanghem in jong pistol asatdoh in akap jeng le, tolsen an akinei jeng in ahi. Hichun asa chu meiya akisah agon un aneh uvin, hijouvin akipatdoh un ache kit leu, minute khat jouvin vanleng tosetna mun chu agalhung un avet ule, thisan agep bet bun in, ahin mihem long kiti himhim jong akimu pon, vanleng chu lah thei behseh vang ahitapoi. Hichun Paocho in jong radar chu sempha in, headquarter lang aga try le ahithei pon. Hichun amahon jong black box chu aladoh un. Hichun kihoumatna thei ding akipoh uva chun headquarter chu akol un, thu umdan chu ahetsah ule, hichun vanleng tol ho jong chu aholdoh diuvin thupeh ahung hi in ahi. Hichun amaho jong avel chu avet ule, mun khat a kon chun thil kikaina hidinga ginmo umtah in, nanglah ho chu anang lha jeng in, amahon jong ajui tauvin ahile, asuhsa umlouvin mun khat a chun amang del tan. Amahon jong lungdong tah in akihou un, ipi ti hitam tin lungdong tah a akihou lai tah u chun, pulou helouvin, lhomi khat chu ahung chomdoh in, Kolthang lolcheng tah chu ahin khut jeng in achom mang pai jeng tan. Hichun amahon jong athal cheh u alha uvin, ajamna lang chu phat chomkhat setpi chu khuthe thun akap jeng ule, amasang uva gammang thing le hampa ho chu abong loi toh achap lha jeng in ahi. Alina, Thilou Ngi. Hijouvin amahon jong thalkap chu athipsan un, Kolthang chu avet ule, alola kon thisan aha pot val jeh in ahinkho bei chu amudoh tauvin ahi. Hichun headquarter lang thu apeuvin ahetsah pai tauvin ahile, hijouvin apetpet in Kolthang lungnopsa chu apoh un, ga kicholna thei ding gammang noi lah a chun ahung hung ule, mun khat a chun thikam namse le lut nam ajah un, ipi bep seu hitadem tia avet lele ule, thing chunga chun mihem long ni avun kilim a kikhai chu ahin mudoh tauvin, khat chu alu umlou ahi kit in, amaho jong akinglap jeng un ahi. Hichun apetpet in alalhah un avet ule, koimi koisa ham avun kilip jeh chun ahedoh thei pouvin ahi. Hichun amahon jong hilai mun a chun leiko alai un, thilong teni chu avuidoh un, kichol ding atiu le thilong namset toh aum hah jeh in ahung be kit un ahile, gammang noi khat ahin leiko neo khat ahin toh khah un. Hiche a chun akichol un, neh le chah apoh ho chu aneuvin, duty akipoh un, akichol ngah tauvin ahi. Bung ngana, Melhetlou Thingnoi Ho. Ajing khovah in mi gup ho jong aloipau thilong chu leiko a chun adalhah un, ahung doh ule, alhang uva chun mi husa ajah un, mei kiti khut chu amu un, amahon jong koi jong ahitadem ahiloule vanleng kaplha chu ahidem tin ahin gemlut un ahile, thingnoi hidinga ginmo mi 20 tobang hi galmanchah lhingsetna ana um chu ahin tohkhah un. Hichun janglam chun mun kilem tah khat in akisel in, sniper chun apangin, akoma Ryder in aumpin, adangse Paocha, Billy, Thanghem le Hangthang lamkainan alut uvin, janglam in gal a konin aninga duty um mi lise chu khat khat in sniper in akapin achaidoh thuthun, adangse aning khat cheh a konin alut un, hiche thingnoi ho chu agabulu tauvin ahile, thingnoi hon jong ahin kap un, chomkhat akikapto jouvun, mi nga tobang akapdom un ahile, hijou chun athipchan in adallut ule, mi khat ana umden in ahin man un, ahin ni vang chu ajam mang lhon tan ahi. Hichun hiche thingnoipa chu thu adong un ahile, vanleng toset to dan thu ima ana hetlou dan aseiyin, chule amaho jeng jong Hiche mihem ham sahem ham kihelou pan ahung bulu jing uva, atha jing dan uvin asei in ahi. Hichun amahon jong pilot nu lim chu avetsah un, namu kha em tin adong un ahile, amu kha lou dan le het jong ahet kha lou dan thu chu asei tan ahi. Hichun amahon jong alung ase uvin alhadoh tauvin ahi. Bung gupna, Attack of Lhomi. Hijou chun Hangthang lamkai nan ahung un ahile, gammang lah tah chun Lhomi pa chun ana chang lhih un, thinghem lhon khat in ahinkho le anung pen a hung Janglamtuh hu chun akiphut in apet pen in alhun athi tan ahi. Hichun amahon jong kiging in aum un athal u adoi lele un ahin imacha amu pouvin. Hichun Janglam chu avet u le athi phat in along chu ahin poh un, leiko lama aloipa u akoinauva chun aloipa kom in along chu alupsah un, amahon jong duty bol loi toh hiti chun ana neh un aum tauvin ahile, jan khangkim dan in Lhomi pa chu ahung kit in, duty po a um mi ni machine gun choi Billy chu alu abot doh in athat doh in, leiko a chun lut ding ahin go tan ahi. Hichun Ryder ahung khangdoh in M60 machine gun chu apen toh akap atho jing le aloi ho se chu ahung khang un, amahon jong manchah akidop un, leiko lang chu adeldoh soso u le koima amu pouvin, ahin aloipa u Billy chu alu umlouvin atahsa sehseh ana um chu amu uvin, amahon jong kidang asan, kichat tijat akop jeng un, sei ding helouvin akadan jeng un ahi. Hichun pung avet u le jingkah lam pung 1 makhai jong alha tan, amahon jong headquarter lang a contact un thu umdan chu ahetsah pai ngal un, alangkhat a amaho jong thuboi le boi jeh in ato khovah un, jingkah khovah a ding kon pung 4 makhai vel in Lhomi pa hol a thatna che ding chun aum khamse chu akihouto un, gam map chu ave uvin, vaikon doh dingin akigo tauvin ahi. Bung sagina, Co-pilot nu kihuhdoh. Hichun Paocho, Ryder le Thanghem chule Hangthang lamkai nan galmanchah che akipoh un, Lhomi keng khonung chu ajui tauvin ahile, leiko khat hin agajui lut tauvin ahi. Hichun Paocho jong amasapen in agem lut in, leiko chu aga lut le tol a chun thang akichot kha in, songpi khat chunglam a kon ahung kitang lhan asep lih jeng in ahi. Hichun Ryder, Thanghem le Hangthang jong chingthei tah in alut uvin ahile, Ryder in jong thang khat alho pel kit in, thing khat ahung leng in ahin tah kha dinga aum phat in Thanghem in ana som tan in ahuhdoh in ahi. Hichun amaho jong leiko sunga aga lut u le, leiko sung chun co-pilot nu chu ana kihen in, kho ana hepon ahi. Chule akoma chun aloi teni kukang chu ana um in ahi. Hichun amahon jong ahin lham un, ahin podoh un, ahile hi pettah chun Lhomi pan thingbah len khat ahin kai a, ahung toh kitoh chen in thing chu ahin kho le, Ryder keng chu akho khan. Hichun Hangthang in aga kaidoh in, Thanghem in co-pilot nu lhingse chu ahin pom in, ahung jam tauvin ahile, gammang lah nang lah khat ahin phoh un, lhaibut talouvin alal val un akichol pah tauvin ahile, Ryder in jong, kei nei dalha un lang jam tauvin, ken hin kithampi nange tin ahin seiyin. Hichun amaho jong anom pouvin ahin, Lhomi pan ahin phah ding kon ahi phat in, aban jom un ahung jam kit u le, hichun Ryder chu akipedoh in apang dan in, Lhomi pa chu thal a chun akap in ahile, Lhomi pa chun thinglhon khat ahin khon, op pheng laitah chun akiphut in, ahin hangsan tah in grenade asatdoh kit in, nakingap le neihung that in tin apeng jah tan ahile, Lhomi pa chun ahet jeh in adalhan bomb chu ahung pohkeh in, Lhomi pa jong aleng in tol a chun achun, chomkhat selpi kho helouvin aimu mil dan jeng in ahi. Bung getna, Muthim Jin. Hichuvin Hangthang, Lhingse le Thanghem ho jong leiko lang aga lhun u le, muikho ahung jing in, meibul ahung kai jin, kho chu ahung thim chet jeng in, vanleng kithopi ding akou un ahile, weather hoilou jeh in ahung thei kit tapon, amaho jong lungdong tah in aum un, leiko chun mei akiti un, akihoulim tauvin ahile, Lhingse in jong thil umdan chu thusim ho chu abon in aseisoh in, Lhomi pan aluppi dan le naokisan abop dan ho jong ahin seidoh in, aumdan chu Lhomi pa chun achilhah um thei a, akhel um theina dinga nungah pilot Lhingse chu ana luppi a, ji tobanga ana koi a, ana hinghoi dan chu ahi. Chule Lhomi pan gamsa ho ahin man a, sa agopi a, ana vah ji dan ho jong chu asei in ahi. Hichun amaho jong thusim umdan chu akihoulim un, chomkhat jouvin Hangthang in jong, nom in kichol lhon tan, kin duty hin ponge tin, amani jong akicholsah in, Thanghem le Lhingse jong akichol lhon in, alangkhat a Hangthang in jong leiko maitah chun thal akiphut in duty apokhovah tan ahi. Bung kona, The Last Fight. Jingkah kho jong ahung vah jan, nisa jong ahung sodoh kilhon in, Thanghem in jong headquarter lang ahoupin kithopina akouvin. Hichu angah tauvin ahile, hipet tah chun lhomipa chun ahung bulu un, thingboh lhon khat chu ahin khon ahile, Thanghem chu adah bul tah akhan apeng jah jengin ahi. Hichun Hangthang jong ahung thoudoh in, ahung kisen in, pasal nahile hungin kitham hite tin asongkhul ahin suhlhan ahung doh in, alangkhat a Lhingsi in jong Thanghem chu aboipin, lo akap in, amaha chu avettup in, alangkhat a Hangthang jong lhomipa toh kidinte a kibon din leikomai a chun akiveto lhon tan ahi. Hichun lhomipan jong atin ha ahin jedoh in, ahung chom in ahin boh tho jing le, Hangthang jong ana pang in, alangkhat a ama jong lhomi thisan toh kikop tha ahi jeh in, akibut lhon chu akithuh chet jeng lhon in, ahung kidal lhon chu agimnei lheh jengin ahi. Hiche akidal dan lhon chu sahem le sahem kidal abang jengin ahi, agimnei lheh jengin ahi. Ahin ajonan lhomipan ana jou jou tapon, alangkhat a Hangthang in jong lhomipa chu alim amel kihelou hel in amaichang chu asuchan deh in, ajonan chemcha asat deh in alol atpin athatdoh tan ahi. Alangkhat a ama jong ati chung chu lhomipa tin nung chu apol deh in, akhut chu apekhahna maha dim jengin ahi. Hijou chun Hangthang in jong Raidal thilong chu agapolut in, vanleng a po din agong khum in ahi. Bung 10na, Huhdohna Vanleng. Hijou chun headquarter a konin vanleng jong ahung lhungin, thilong jouse jong ahengdoh un, lhomipa long jong chu study bol din ahengdoh un, chule pilot pa le machine gunner pa teni long jong chu ahengdoh un, headquarter lang apodoh tauvin ahi. Hichun headquarter lang thilong ho se chu asutoh un, a in cheh a athot un. Thanghem jong akisuhkhahna maha chu akijan damin, thakhat jouvin ahung damdoh in, alangkhat a Lhingsi jong lhomipa cha chu ahin nei in, military hon study bol din akilahdoh un. Hijou chun Thanghem toh akicheng lhonin, alangkhat a Hangthang vang chu military hon asemhoi be un, super soldier asodoh un, military sunga gal sepai nasapen in apang jingin ahi. Chule khonungin hiche Gothol gammang sung jong chun military base le research station nasatah le thupitah atungdoh un. Hichea kon chun Hangthang tobang super soldier tampi ahin semdoh un. Hangthang lamkaina noiya akoi jun. Hitichun malam future a gal bol ding sepai super soldier nasatah tampi ahin semdoh lo un ahi. Hello sopite, hichan hin thusim chu akichai tan. Hiche thusim a sutkhel, seikhel, seival, bolkhel, bolval naum khah le ana kithemto tin, aban nung le Based on True Story, Chonset Gatu, Guilhung Joulou Kilungsetna kiti, atahtah na soh crime romantic thusim khat ihin ngaikhom kit diu ahi jeh in, like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute. Like, share and subscribe.